حكى لي d'une histoire تاع دي Alger, apparemment c'est une histoire réelle, crois-moi, mais تبعتي مليح pour mieux comprendre les choses. Il y avait une marche, une manifestation sur Alger. Il y avait une marche sur Alger. Il y avait une marche sur Alger, يلا يون يسعى une boulangerie. دينا ما تعدينا لما les manifestants زاتس تعقيضان الدولة قود فكرة خديمولاش اقشي اركازني مغارني عاش دي الغربة يسندوني يسعى une boulangerie. إذا غيحبس ديون ديك سنسي les manifestants إناس مي فاش تعقيض مكا عندكم راني ودي ثمورتاكين نغنى ثم حقراني تنخدم ولاش ونزوج راه ونساري خامد غاي مقيتهم غارني مالي سقولي سي حوايج خدام خمسة إلا سامي ما تخدم ما كيخصنكش ثورة تبدل الخدمة اشو سينا الجنة إي موقلا كاين ناس خمسة الناس كنت ماشي داركاز كتيني يا الناس ما راني شايد لا هاي غرامي الناس ما تخدم ما يتخرجش ماشي داركاز الناس كاين الا ندا قال لنا كيد ولا. أبو الشعب قال لنا قال لك كيد ولا. الله ارتخرت أنا. ولاش تمورت عندها تعيشين gratuitement أم الجزائر. J'ai visité plein de pays dans ma vie وحق ربي غير ولاش تمورت عندها تعيشين أم l'Algérie. لا 2022 دي تدرت انا تقصر كذون وحبيب نكاد روحا اش كنسي العقل انا اكثر مرتقي تخص la liberté ناس تخص مرتقي la liberté هناك هو كيني كراد كرواني ولا كندا ناس من كندا ناس كني كسنا غاتي وارشي طاح كلاك كزري غام كيتخمم ها وتفيكسي غير ما يروح غا 112 ناس كندا زمرت تاشك شي كندا oui داك ما ساز citer quelques règles de l'État du Canada ناس لو كانت تلحوظ قبري ذاك كي كندا tu traverses ديال boulevard sans passer par le passage piéton tu prends une amende كامك ناس tu prends une amende مش عمي سيتي غاز طاس تمثال لحق غاز داري وتزمير راه تيدير ما عرفتش تيديرني ديال live ناس دي كندا ta propre femme, il a le droit d'inviter son collègue de travail à la maison, de discuter dans le salon et toi tu vas dans la chambre. Il est quand même, il est à din Canada. Ah, voilà. Alors tu as une mentalité intégriste, reste ici, tu as tout. Il gère, c'est هذا كلش. Voilà, قيم tranquille مالا. Et non, on rêve d'une démocratie, on rêve d'un développement, mais avec une mentalité vraiment archaïque. Alors tu ne peux pas. Tu ne peux pas. Eh oui, c'est comme ça. Mais نكات toujours تافن toujours عند اسفضن الموس toujours تامورت toujours ديال الجزائر toujours تامورت حوايج كتستخدم ولا شاد تتصلا في مانيك مول الزمر laisse la place aux autres. Ah oui. العبادة ميكير باش ميقارن la démocratie c'est une démocratie qui les arrange. Non, ça les arrange. Voilà, إلا قنوثني ils veulent une démocratie أرطيحن أرتمناسيين ولا شواني بونين. Eh ben تموت الجزائر c'est une dictature يعني 9 مسهر الصبح متي الجزائر. برافو. لو كانت الصبح l'époque صدام حسين أونيك سقاروي زريضة زمحية درنو قوالي كان مشي يتحمل لو كان زكا l'Algérie va appliquer vraiment la loi démocratique, hein. Les accusés, c'est des centaines de milliers qui vont se retrouver derrière les barreaux pour les accusations. Exactement. Les liveurs, 80% هذاك شمنا كل حبس. Bien sûr. ما تخدموا ضال live, tu portes des accusations sur Aït Ahmed وتسين ضالة en parlant de toi. D'accord? وتسين ضالة استي يخدم هكا يخدم هكا. Dans des pays civilisés يبورتي plainte كي دياوي ديال الحبس. اي غير ديال الجزائر لا. اي غير ديال الجزائر ديني من الباطل. هاي ندم كان un exemple ندم ازكا لو كان مهنا جبار اسيني تنميرتك تام قرانت parce que يتقدر يسا الحنانه تقوليس يسا تا قبايلي تقوليس هذه porter plainte في كذا الا ندي ثمورت اسقار تسرع ولا كابيلي. غادي porter plainte ذا غادي يسال ذاكي va se porter partie civile, il porte plainte ذاكي شحال هي وين حبس ذاك هيا دي فرنسا ماشي دي ضامن كاينين هو مسفهم نفكا ديال البترول باطل ام كتسقلا فضات ت condamner des gens, tu accuses des gens, mais تتوطفض تقرض ثاكي وكيد الباطل راك جات تسقل فضا كنت بغيض مولاش اما كان كاين يون الوقت يوني m'a accusé de plein de choses اسمي نتقاض ناس je vais t'attaquer en justice هاتي داود الحبس او نو شو يزنزي تاع ميرو جيت يزنزل هاي اتجا كاين ils vont me coller une étiquette toute ma vie يا راكني والله غالا حنينه از كان مي عدا زعاف واش اسكملا ذولا كان هذا porter في plainte اش اسكملا اركازي ذين يروح هذيك سنت سنو كذا واحد نوفيس alors روح هكا جهازتي ربي يخلص اين يخلص ومازال يتخلص مازال تخلص voilà ولاش aucun savoir ار الناس سقلف تسرتيت اسقلف تسرتيت اسخسر ذي الوقامه اكوينون معنا راه غورس دايني قلام. يا حبيب on peut pas faire face à ce genre de personnes, c'est fini. تولد امير هشام كيسم تضرع وكي امينا الى دير المثال امينا كاين لكن j'ai bousillé ma santé pour de l'argent. À la fin, يوتيليزي غير مني باش يسحلوا la santé ني. Voilà. Ouais, voilà. Elle a sacrifié sa vie pour gagner de l'argent, après elle a gaspillé son argent pour récupérer sa santé. Oui, bien sûr. Voilà. كيسم تضرع تاع توعون ولاش الفهمه ولاش ال niveau. ولاش. مو حقنا. Eh ben ما سيسن إسرات قاعد تموت. والله يمكن نوثار برا. Ah oui, ah non, il va y avoir un changement radical, زريت نكي كينان. Eh ben فيق la dictature ويجي. Ah, la dictature لا. Ah oui, bien sûr. Vive l'Algérie. Bien sûr. هادو كان هاد الثالثة مثلا غادي يخدم les demandes وطاس يتسن كل يوم شنو باش كان مثلا انوا هذا كان les insultes. Oui, الزول ديزاد كابيلا زول فلاك. أزول فلاون سعيد عميروش أزول فلاون بقيتي نفقاوني فوق دي توالي. ميرسي كيك ما زول تاكل كيف. Donc بغا كي تسقسي شويه يعني ما ولا شو غيديش. Bien sûr ولا شو عليكم. Donc تسموقل راك كي تيكون محسوب les lives les ماكا كاكويت. Donc غليزا كاكا un petit live التيك توك franchement تشوغ سميس يهضر d'une façon ما كان sûr كاكيش ولا اني 95% de la Kabylie ils sont avec nous, mais malheureusement زمرنا كان d'exprimer وزمرنا غاد نتقن parce que تاكوا الدولة et tout, alors que كوني نزرا بلي c'est الكتفا كويت. Donc محسوب ذا شو la politique كاين système كاين ذا شو. Non, c'est vrai, mais depuis longtemps, surtout depuis 2019, pendant le Hirak. Si je peux prendre 2, 3 minutes pour t'expliquer, parce que j'étais dedans. Pendant le Hirak, il s'est imaginé الجزائر تغلي, les institutions militaires اغلين تتنحاو كاع, c'est fini, les islamistes رشاد vont prendre l'Algérie et وين Massa Sarwal il prend la Kabylie. D'ailleurs, il s'est retrouvé au début du Hirak, il s'est retrouvé à la touche parce que ils ont pris contact avec Rachad Mourad Dhina, ils ont signé la feuille de route. Il a Mohsin Belabbas du RCD, il a Tabou par la suite هناك خضير bravo لا دم ثاني تقدر مليح مليح parce que دم ذان دا certain au moins تسعى ال courage اسمي dépasser الحبس هناك je partage rien avec le Rachad, d'accord. Après واقع راه يخدم يفا ديمانيس دوبلي بلا ذي لعبت كذي الحساب ولاش ايوا لا n'a pas de militants اش راه يخدم il s'est rallié aux rachadistes. C'est à partir de maintenant que la guerre s'est déclenchée entre moi et le MAK. C'est à cause de ça, à cause de cette alliance en réalité. Alors Rachad, les islamistes, ils ont exigé de s'en débarrasser de Amirouche, parce que c'est un élément gênant, c'est un élément qui combat l'islamisme jusqu'à la fin de ce jour. Alors il faut l'écarter. Alors وثندي الوقت الني س les mensonges جعل دولة غادي جعل نثني غضوضن المرغوب بولون نسن. Et au fin de الحراك était bien maîtrisé, tout le monde avait compris, même les puissances étrangères de l'Europe, il a compris derrière le Hirak qui est là. La preuve, soit toutes les marches des Français du Hirak, jamais les chaînes françaises, les chaînes européennes en général, ça donne d'une marche du Hirak. Ils ont compris le danger, s'ils touchent l'Algérie, ils touchent toute l'Europe. Si les islamistes ont pris le pouvoir, c'est le les institutions militaires, نموت داين et l'Europe avec. داين خلاص بظن المرغوب بولاو ننسن les islamistes. Alors ça n'a pas marché, يغال دينا, ils commencent à faire des alliances avec le Makhzen qui est l'ennemi éternel de l'Algérie, le Makhzen d'Israël, يراد les Émirats, c'est الكذوبات par le nom de la Kabylie, dire 99% des Kabyles sont avec nous. Dernièrement, la visite de Tebboune, قرناك وين الغاشي سيفرا ماشي قبايليين, tout ça, tous ces films-là, pour se justifier au niveau des adversaires de l'Algérie, de leur chef, باللي ils existent encore. Mais cette fois, c'est la visite d'Abdelmajid Tebboune, les gens ils sont pas aveugles. ولان la vérité. ولان باللي les insignifiants دي ثمورت القبايل اثين يفاد مانيس dans une mer. Tous ces mensonges ارسن دارطال خلاص. تورا شوز دي قيمة قيمة de l'enterrement le 7 septembre. La Kabylie doit voter le 7 septembre. Vous savez pourquoi? Moi, jamais n'a fait voter. Chacun a le droit de voter. Mais je ne sais pas blanc, c'est son problème, c'est pas le mien. Mais de passer aux urnes, c'est un devoir de citoyen. C'est la moindre des choses pour les citoyens à faire. أكاكي, mais il y a une vidéo. Ça va servir pour l'Algérie au niveau des instances internationales, au niveau de l'ONU. Aujourd'hui, l'Algérie a une mauvaise image. تحقر الراويس شبثن الجزائر وكذا قيس الكذوبات. Mais ما لحقنت les vidéos الغاشي ياكل فوتين اش ديني يميرن دينا كي قال نستعرف تجمع الادوات دينا يموت. Eh ben, c'est pour ça que moi j'ai prévu son enterrement pour le 7 septembre, إن شاء الله. Voilà, أڨما. هو امير شاف تريري bon اقلا نصب نتبعكم live انج ليست الحباب ما بغانا تبوزينا كي des questions. تنميرتك محمد. أزول أميروش. أزول أزول أڨما. أزول فلاك أزول وذاك إلا يديك وذا غادي يسلنا. تنميرتك أزول لك توسي. نكيني فرحة مع النساء ولا أصمد le pain. هذا من le pain ها oui. تبضر العين تغلد السويرة. ها oui ها oui, bien sûr. كل يجي انا مرة فنيون لما كاسا كوزي تطفل. والله bravo, ça c'est كوزي تطفل. حتى الجهة. ناصرية. ناصرية ها oui ها oui الناصرية دينا حرب من الرفراف دينا 17 قبل بابا بابا بابا. أكليسي ناس اللي ما لازم بالحدود تقبيلي ناس ما هضروا تعرف دي ناصرية تروح تقبيلي. كل ثورة ما ولاو يغرى سعرات ويسينا أنا صباح الخير السهرة. Oui, exactement. نعم. Oui ساعة التاريخ عمر نزعمو معني كشمنا سي تركينا الله ولا ينسى لا وكشمنا لا. Oui. اسمي فورسين فلاس les impôts يغالي ناس d'accord نخلص على les impôts بصح نتملي لي زيتنية. لما كيف كيف وديك شمنا راه يضرني صار دينا. إيه برافو. ربينا شوف اخر ما ضم le pain كيف كيف هضرب le pain 92 انت قاعد. اه ولي دار داو deuxième tour اه. Non, non, ولي دار parce que. ديوني يروح نسي الجزائر يساعد سينس c'est un crime de guerre. عدد ايه عدد زينا la télévision بلي c'est un crime de guerre ما دامي راكم كانيس. لا. مدام البولا وكنت عايش 100 سنة ما تعدى في فرنسا. Jamais de la vie. إيه ذاك parce que ذاك يحمل تامورت نسن. Ils ont l'amour de la patrie وتسكن راه فوز دي تمورت نسن. هذايا يا خا le premier tour ذاك السمانة يا moins de ça, tout le monde a flippé. Moi, je savais que jamais l'extrême droite prendra le pouvoir en France, jamais. يعني فرحة ماني حتى ربك دينا ما يسعى استغفر الله ربي ما يسعى 2% ذاك يهمو القبيل. ولا ما 2, pardon, 2% قالك الرضا سازال طاس. سمعي ما سيدي الضرايش دي تمور كيش مزار مازال كازي كيش مزار ديني دركيني ذا سلوي القبيل. زميرة bien sûr زميرة. حبيبي الزعيمة ديكشم مازال كذا ديكشم. Mais il faut la نستعرف شطها pour une fois dans l'histoire planétaire, ça existe un président sans peuple, sans patrie. هذاك النيو. Un président ور نسعي تمورت ور نسعي مذنب, voilà, existe. والله ما يسعى والو. قال il faut un peu de tout pour faire un monde نغال عواقي. اه bien sûr. بليك ني دي سوفون الدعاية بليك الدولة تصرى la Kabylie ماشي الدولة نتا. نتا bien sûr, les premiers تيدي. تصرى la Kabylie. اه oui, bien sûr, les premiers تيدي دي سوفون الدولة كسرغان يرا c'est que le problème لو كان حرش les militants ينس اسفح les mensonges ينس يقاد دينا صرغ la Kabylie الوقت اللي لان مساكين وين لا ندير الحبس لا ندير الحبس وين لا ديال اسبانيا ولا l'Espagne تطربق كان الحراك ور لينا راه aux commandes ور لينا راه donc ils avaient pas des postes de responsabilité, leur vie était en jeu. دوني تنسد لا مهنا جبار يعني pour être bien précis وش غير ما يكشم زيد الحبس يقلا نعم était écarté du pouvoir. مهنا جبار حسين ولا مسكين راه l'Espagne. أهم كديني ضساكي zéro.